Ah, ah. Ọse. Wa i, ọse ne u ma na la owa ẹ? Eh? Uwa. Emwa na ma nian. Iya, emwa na ma wa lovbiẹ ye catch uwa vbe ẹvbo rre owa. Khian uwu owa nu khian ya lovbiẹ. There's nothing wrong with this place now. You know, but, Something is wrong with it, baby. Something is wrong with it. Ah. Gie a la owa nu ya lovbiẹ. Vbọzẹ ne u na ho ne u lovbiẹ vbe owa? Eh? Ẹ owa wẹ na. Ẹhẹn. Ẹ wọ yanga. Mọ yanga. I vbe ya lovbiẹ yọ. Eh? Is there anything wrong with that? Nothing wrong really, but there's but. Honestly, ya vbe emwa, wẹ wa calm down. Ya vbe emwa ẹdẹ a gbe, I gha rrie owa. Wa vbe emwa na ni ye gbe. Yes. Wa vbe emwa ni te gbe. Why you hard on yourself? Why? How? Why vbe emwa na ni te gbe a couch? Emwa na ma. Emwa na complain. Ẹ wọ yanga. Wọ yan wa. So, emwa na wa ma. I hope it's not what I'm thinking. What are you thinking? Wow. What is on your head? Rhunmwuda ọ khama mwẹ ude, but ọ ya mwẹ ladian vbe asọn na die emwa na. Ne I do spend the night. U risk life wa die emwa na vbe asọn na, ne u do vbiẹ couch. Eh? But owa wẹ ye vbe. I'm okay here. Okay, if you say so. Emwa na ma. But I'm not comfortable with it. I bẹ khian vbiẹ nian. Okay, no problem. Wẹ ya mu phone rre ne ma mu ye otọ, ma koko vbe yọ. Ni vbe ma, ni vbe ma, that's okay. No, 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 no. Why? Wẹ i mu bed ladian, vbe u ghe wa mu bed khuo owa wẹ. Ọse. Ah! Sikọdo unu gu mwẹ lovbiẹ kekeri, ọni ma gba lovbiẹ ye emwa. No, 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 no. Let's sleep here together. Okay, ma wẹ vbe emwa na na ni mẹ lovbiẹ ye otọ. Mu pillow mẹ. Eh? No. Ọse, ma like emwi ne u na. No, na wẹ lovbiẹ ya ga ya lovbiẹ ye otọ. Ni, mu. Wa ise wa wa khọ wa e tag mi wẹ wẹ gbe wẹ khia wẹ. No, no, no. Do lovbiẹ ye otọ wa. Ọmọ mọ ma hin. Uwa ọmọmọ, a wẹ na vbiẹ bed wẹ, a wẹ na vbiẹ owa wẹ. Ọmọmọ khin na. You behaving like a child. Ke mu pillow mẹ, mẹ a lovbiẹ ye otọ, ne u lovbiẹ ya ga. See, you are just acting like an unbaked man. A grown-up man, grow up. Eh? De nọ ya mu pillow nọ, u lovbiẹ ye otọ, u lovbiẹ ya ga, u lovbiẹ nọ na. Eh? Ikọla wẹ wa la wẹ. Honestly. You are my godmother, for crying out loud. Eh? A godmother mọ hin. Ọ ma, ẹ ma i do a wẹ. Godmother. Why you worry me? Ogi gbe, a die wẹ godmother. You should have known that something is in my mind for you. Ni a rrie owa. Ah, well, ma wo mi wa. So now, mẹ ko wa relax, I'm okay. Okay. Okay, godson. Relax. Okay. Godson. Okay. Ṣé you are okay? Oh man, yeah, yes, I'm okay. Okay, ọma, wa vbiẹ emwa na. Vbiẹ emwa o. Okay, thank you. Okay. You're welcome. Ọse, I ma khuirho o. In case you change your mind, you decide to come inside, okay? Just come inside. Feel free to come inside, okay? I ma khuiẹ, I wa biẹ egbe kẹkan ghe, I ghi san vbe edian, I ma khuiẹ, wọn a. Okay. Wọn a. Iyọn ni. When you are talking to me, a ghe mwẹ vbia o. Wa ghe mwẹ, wa gu mwẹ guan wọn. Ẹ pillow, ẹ phone, wọ gu guan. Feel free to come inside if you feel like, if you're tired of staying in the couch here. Wọn a. All right, iyọn ni. Okay. I don't know. Wa vbe la owa, u na do evba ghi ban nua, shebi it's not a big deal because emwa na miẹn a kere erha na fua na. Just like that. Ọ ma gha wo wiẹ, ọ gha wo ta, evba si egbe ẹre, ẹ rrie ẹre, wa khian ghi wọ na ẹre, ẹ i ye mwẹ wẹ mẹ mwẹ, agbọn wa do, agbọn wẹ gbegbe. Iye. Ha, ha. Interesting. Iye, ye movie na mẹ a khama uwẹ wẹ mẹ watch ẹre ti gba nẹ. Iye, what's wrong? Iye, odẹghe emwa nọ na wa da ẹre na. Yes. Ọni nọ gbe ẹre na. Ah. Ọmọ, e rescue, ọmọ nọ do rescue ọre ma. Ma dẹghẹ lẹ khian nẹ. Okay. What's going on there? Sexy, oh yeah. Okay, we're here on maybe. Okay, after you. Okay, I dey. Really? Yeah. Oh my gosh, I dey feel me for. I dey, oh, we are me, we are me. Ọna wa vbe zuọ, ọ wa vbe lele ẹre khian. Fuck. Ọ wa ye sọse mwẹ. Ee, a ru wẹ vbe ẹrẹ vbe a rrie otọ. Odukhun, odukhun wa ye. Ẹ rrie otọ na, emwi rre otọ wa. Vbe ọ kẹ rrie otọ ba? I wa ghe na vbe ni vbe do hala wẹ vbe akota na. Wẹ si. Ya kue ye club. E club. Ẹ na. Ẹ ma mu kue otọ nẹ, na wẹ ni do nọ wẹ ni vbe khian, ọ khian rre, ọ vbe gbe mwẹ. Ma wo ni a, ni ya vbiẹ ni vbe mianmian. Ya miẹn pump shot ọkpa ni mẹ rrie otọ. Akaba, uwẹ wa na wa lọ. Ọ rhe gbu ya ka. Iran vbe rẹn. Ẹ, ukpo ni ma ye gbọ ma eso vbe ihe tu gbalama. Ọ ghi ne ẹmwata sẹ mwẹ, I te wa mu egbe ne I ya ye. I gha te vbọ, ah. U gha miẹn sandpaper kpa ni da mwẹ. I te wi rhie club vbe na. Nene ọ ghi a te vbọ na. Vbene wa drop efure kevbe wa kọ. Mama, I dey come. Ẹ a rre ẹvbo taba. De tie wẹ Amolokun iye mwẹ, ne iye mwẹ wu sẹ, ẹ wa, ne wa mudia ẹkẹ ni. Ẹ o, Amolokun gbe kẹ fi wọ gẹ, ima rhie kpẹ rhie nọmba. Imu kpẹ wa mudia ẹ, wa, rhie nọmba ẹmẹ, rhie nọmba ẹmẹ ne u gu mwẹ, ne u gi mwẹ tie ẹre rhunmwuda ẹre ma gba. Mẹ a tie ẹre, ẹre ọ winna sẹ, ne imẹ ke na talk sense into his head. Wẹ ẹre ma gba, wẹ gua lo ẹse ghe Kevin. I rhie nọmba, rhie nọmba Kevin na mẹ. U gu mwẹ talk sense into his head, rhunmwuda iye mwẹ, mẹ ma rẹn ne uwa wẹ gba do. Ziegbe! Eh? Rhie nọmba Kevin nuẹn. Ẹhẹn na, mẹ a gu ẹguan, ne ọ miẹn ke na die owa ya ne egbe vbe ọghe uwẹ. Ne ọ miẹn ke na vbe gualọ eni uwa si ne a vbe fi obọ yi. Wẹ gha vbe zẹ vbe rhie nọ khian ọmwa, ẹ ghi prick ọmwa, ẹ ghi yọ ọmwa tantalize, ẹ ghi yọ ọmwa fi ni uwa ni, egbe amọ wa zẹ, zẹ, zẹ. Okay. Ne u miẹn na vbe miẹn ni uwa, miẹn ne ọ vbe Kevin ogun ẹguẹguan. Emwi ne ọ wa ra khare Kevin, ne ọ wa khọn wẹ rhiọrhiọrhiọ, wẹ viọ. Ẹkhọn mwẹ o. Ya kha na gbe my sister. Ẹkhọn mwẹ o, ẹ ti wẹ ni gu ẹ vbe gu ẹguan nọ. Urhiẹ ye ni wa khare okpia gbe. Urhiẹ ye gbe. Ọ si okpia sa wẹ yọ. U gha khe, okpia gha gberra khara ẹ ma hu, u wọ ma so okpia. Bu ruẹ wẹn. Di wẹ ni gu ẹ gu Kevin guan ni ma mi ghe ta avbe wujọ. Avbe ma wujọ. Ni rhie nọmba Kevin nuẹn. Ẹhẹn. Wẹ ni fi eki ma rẹn, ne ima miẹn ke na wẹ ọ gha kota na. Emwi ne ọ khọn wẹ rẹn ki, vbe egbe Kevin, ẹ wọrẹ, irẹn nian o. Ọ hin ru. Ya, I ka ma egbe marriage. Ẹ, wẹ ma tama ẹdẹ mu ne wẹ nọ ọgọnọ to. Egbe marriage ẹ, ke na mu ade ọgọ, ọgọnọ lu mu ẹdo nọ wa shi. Ẹ ka ma egbe. Ya wẹ hospital. Idu ẹwu, wẹ mu na nọ mu, a ma ka mẹ. Aya wẹ hospital wẹ ne gia ghe. Ka mẹ idu ẹwu, wẹ, sokpan ni ma yọ gha kota na, mi a mọ to ye club akota na, mẹ bọ ọkpa ni wa, a rẹ ya ma wa. Already, a kha ru wẹ khuo ne ghi, ghi. Eh, Ziegbe. Ena ye this thing ku. Uma. You know, make every kele kele na. Ne mẹ lele uwẹ. Ẹ ti khian, ẹ ti joke. Ẹ ti joke, ọ sẹ wẹ khin. Then e gha de tu hẹ, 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 vbe owa. Epa ne Kevin na rhie remote. But mẹ vbe rhie nọmba, mẹ vbe rhie nọmba vbe ibiẹka na vbe ne uwẹ ne uwẹ. Mẹ ya, mẹ mi ya. Babes. Ah, na wa for you o. Wetin? Wa wa muku, muku, muku. Ba mwẹ nian. Ha! Erriọ nọ, a muku muku ba mwẹ nian. Ẹ nene nian na ka te ya san mwẹ rrie. Ẹ, ne u na ru muku muku. Mẹ ma tama uwẹ, I ma rinmwian wẹ vbe, e fine boy na si ẹmwẹ. I wẹ mwẹ guy na, I love this guy, si ẹmwẹ, make ashawo get boyfriend. Uhunmwu gba ẹn, uwẹ o. Rhunmwuda ghe I wa tie ẹvbo ẹdẹrriọ wẹ, nene a ghe ọ ye gbe iwọ, ọ wa gbe iwinna, ọ na sa khian, u sa khian ne ọ ghi sa, wẹ ọ gha sa ọmọ rrie. A, okhuo ọkpa gua rhie emwi ne ọ rre. Ẹ wẹ gualọ wẹ, u na gualọ emwi ne ọ rre. I ma understand. Wẹ gualọ wẹ. Wọ si gha rẹ. Mọ zọ ẹ. Wọ ma na, mọ zọ. Wọ sẹ ni. Mọ zọ ẹ. Wọ nọ rẹ, unu hiẹn ye vbọ. Ashawo wo. Unu hiẹn. Ashawo wẹ wa mu ẹre mu ẹ lele ya khian, ya wẹ point, ya wẹ fence, wo wa ya khian. Eh? I wan shop. Ele break. I wan shop and finish. I wan shop and finish. Who follow your own in Mekele sanya yẹn vbe tẹriọ? Eh. Ẹ tẹrẹ ma je pant. Eh. Ẹ jọ ni ṣe ma ṣe rẹ pa ya sanya. Who said it? Ima ma bẹ sanya ẹ. Uma bẹ ba ya expose wẹ. Ọkọ náà sẹ alọ ma you see the thing. Wẹ ọsẹ ọsẹ. Na only one sabi. Wẹ ọsẹ agbọ afia. Abeg, that is odo ẹ. Ọsẹ kẹkẹ bu na afia odo. Ọkùnrin bá wẹ. Ìtọ́mọ̀ ìwé mi bọ̀ ẹ̀ na. Yeah, man. Mo pa bọ ọmọ ní abo lẹ ní ayé àfẹgbẹ. You get love. Arevbare. Daddy, mẹ nọ. Kie ẹre, I ma kue. Ẹmwọ. Daddy. Ẹmwọ. Daddy. Daddy, Daddy. Uwere. Eh. Boho. Kọ daddy la. Kọ daddy. Yu ya ye. Daddy, I say. Ẹmwọ, wa vbe kha ẹre na. Daddy. Wa so vbe ekpo na vbe obọ nẹ, wẹ ghe vbe ete vbe dee. Ọ si ọna ẹra mwẹ. Daddy, wẹ ghe ete wẹ vbe fun, na wẹ a te miẹn wẹ, na wẹ ne iran dee. Eh. I have no trouble. Eh, oh, trouble ẹdẹ rrọọ, daddy. Okay. Yu ya ye na. Eh, daddy, ọ vbe ye ẹse, a kha ghẹ mọ. Thank you, man. Daddy, wẹ ne ọ si ẹre ne I na rre nian, daddy. Gualọ emwi kherhe mẹ. Emwi kherhe, emwi kherhe, emwi kherhe, wa wẹ godfather ẹ. Huh? Wa ye mẹ a ke godfather ye na de, wa mẹ abu, wa wẹ godfather de. Daddy, u ma gbe, ne ima vbe ke do ya wẹ zẹ godfather. Eh, godfather, amẹ lo, esagiẹn godfather lo, o. Eh? Eh, daddy. Wa vbe godfather na ghẹ, ọ vbe hia, wa vbe ye ko gua vbe ya decide bẹghe wẹ ọ ma. As a godfather, ọ ma, wẹ ru nọ kẹkẹ, ẹ vbe ru wa yeye. Daddy, mwẹ ọghọ iya, de nọ khin vbọ, I ma understand. Eh, o, ne bu ẹghe nia. Godfather, godfather, godfather. Eh? Yeah, wẹ ghe ẹ o. Mẹ vbe hia. We are daddy. Na, a boyfriend wẹ nia, ma sọ vbe igho mẹ rhie wẹ, ma sọ ọ rhie nuẹn vberriọ. Ẹ ya vberriọ. Mẹ vbo, but mẹ ne godfather mẹ hia. Eh, ọ sẹ ọna godfather mwẹ. Eh, eri mẹ wa mẹ sẹ ya. Daddy, mi no understand me. Yeah, godfather, godfather, I understand, yeah. Eh, ọ, kpohu, I don't understand, man. Daddy, eri mẹ wẹ khin. Eh, o, wa so ra. Daddy, so do I, na. Eh, godfather, wẹ, only that me ma khin. Eh, o. Eh, o le wa ghẹ nia. Una we, o, okay, una we no keke. You understand? Ọ ma de ma, mẹ vbe wa wẹ na yo mwẹ yi vbe gbe uwa. Mẹ vbe hia ne uwa nia. At least. Ẹhẹn, ma gbe vberriọ. Ẹhẹn, ma gbe vberriọ, vbọ ne uwa khin, wẹ wa lo vbiẹ, ne uwẹ ne I vbe ọkpa na wa werriẹ vbọ. Daddy, ma, mẹ vbe nọ ye, daddy. But ẹmwẹ ne wa do miẹn godfather igho, ẹmwẹ ne ọ ye. Godfather need wẹ nia, wẹ ẹmwẹ ne ọ ye. Daddy, erha mwẹ wẹ ghi khin, ọmọ nọ ye. Dọmọ na kpaegbe wẹ ghi na werriẹ erha mẹ khin. Iran wẹ, bọ na, baba te gbe mu. Ẹghẹ ne ivbi ya fi ne gualọ, I do a wẹ nuẹn. Ọ wa la bed na wẹ na kpọ a rre, a ru family de vbọ, iran vbe kpẹ vbọ gbe. Daddy, my boyfriend. Say boyfriend wẹ a. Boyfriend, ọ ma godfather ghẹ, ọ ma vbe godfather, ọ ma ghi mẹ vbe hia nuẹn. Daddy. Daddy. Daddy, daddy, godfather hi. Daddy la. Ọsẹ mi ya ye. Ọbọ mi, ọ wa ye si. Wa enjoy school. I enjoy school, I enjoy school. I stress school here and there. Abeg, stress gbegbe vbe school. Wẹ mwẹ stress school wẹ na ye vbenian na. Ne uwẹ na da zo na ghe glasses ne u mu ya o. Expensive life you live in school. Ọ wẹ ne uwẹ wa do tie ebe ni wa, ne uwẹ wa tie ebe ne ọ rrọọ wa nọ na. You are not suffering. Mummy, ẹtin wa vbe ye mwẹ nọ nia. Eh? Ye wa so, wa wẹ si. Wẹ sẹ, my dear. I le emwa na gberra, I na wẹ call wẹ, wẹ ru owa. I na wẹ ne I wa van, I wa say hello to you. Wa ru na? Okay. Ma vbe baby mwẹ, ma te ladian later. Mẹ te wẹ ne ima vbe ladian, ne ima vbe ya wan ice cream, na vbe ya lẹ ga kherhe nẹ. Ẹ, I gha tie, gia ladian. U ya ladian vberriọ ni na, ọ kẹ mwẹ ya promise baby mwẹ. Ẹ, giẹrẹ, giẹrẹ kherhe ni ma gba koko, ma hia wa koko wa khian. Wẹ tie nian, ne ọ rherhe rre, abi? Ọ ma, ọ gha rre ma koko gba ladian vberriọ. Ọ na do miẹn wẹ eke ne ọ rre ọwọrriọ na rrie iyẹn wẹ. Ẹ, eke ne uwa rhirhi wa rrie, ẹhẹn. How are you? Hello, how are you now? Babe. Babe. All right. Come over here. Why that look? I don't like that look. What? Hello. Amọmọ. Come on, baby, you are here now, my darling. Come, my dear. Yeah, ma'am. Come, my darling. It's cool, oh. Oh, yes. How is everything? Everything is fine. Ẹhẹn, ọ wa tẹ mwẹ wẹ ma mwẹ kakabọ. Okay. Imẹ te wẹ ne ima ladian, ne ima vbe ya rre emwi. Okay. Uwa vbe iyẹn mwẹ ke ne uwa rrie. Wẹ wa deba ima ne ima koko, ne ima hia wa koko wa ladian. Ọ ma vberriọ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọsọdẹ ke ne ọ rre uwa rriọ. Anywhere. Yes, yes, anywhere. Ke ne ọ rhie ya khin. Okay, wa gi ma ladian na. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ma. Ọ ma gha wo wiẹ, ọ gha wo ta, evba si egbe ẹre, ẹrriẹ, wa khian ghi wọ na ẹ, ẹre iye mwẹ wẹ mẹ mwẹ, agbọn wa do, agbọn wẹ gbegbe. Ọ ma gha wo wiẹ, ọ gha wo ta, evba si egbe ẹre, ẹrriẹ, wa khian ghi wọ na ẹ, ẹre iye mwẹ wẹ mẹ mwẹ, agbọn wa do, agbọn wẹ gbegbe. Iye, iye o. Iye, iye o. Iye, iye o. Iye, iye o. Good morning. Ọbọwẹ. Ọbọwẹ. Vbe ya sẹ emwa na rẹn? Vbe ya sẹ emwa na rẹn? We were late yesterday, so. Wẹ ghi ma donkey driver sọn. Ẹ na lodge stay hotel, ma stay one on the day. Uwa ni mẹ, ma ghi mu gha o, you were all over me. So, Mama, so. There was nothing I could do. All right. So, Iwala, Iwala. You know I've always wanted you. Mama, you know, me and him were very like a boyfriend and a girlfriend. I only your more we any. Only marry you, kaka. We are going to be good. Ma hia regret at all. We were good. Samosi, ọ sunu? Emwi rhọkpa i sunu. Rhọkpa nọ i wọ sunu, emwi rhọkpa i sunu. Emwi rhọkpa i sunu. I wa watch wẹ for some days now. Emu di wẹ change. Ẹrhu ka ye imẹ ma wẹ a. Ena ma ke date ya. Eh? Ọmwa ni ghi date for over two semesters. I ma rẹn vbene ọ ya ru ẹ. Ehun. Emwi rhọkpa i sunu, eh? Oghe ne ẹmwata, my final exam, ọ wa bother mwẹ. Emwi rhọkpa i sunu. Wẹ sọghẹ tu u mu okhuo ọvbehe nian. No. Wẹ yayi ghẹ tu ghẹ, u ghẹ yan mwẹ. There you go again. Yeah, because me understand. I ma understand. Must we fight about this all day? Eh? Eh, cheat, cheat yan mwẹ, cheat yan mwẹ, cheat. I cheat yan wẹ. Eh? I'm not cheating. Uwu ọkpa sunu, exam mu o. Exam? Ẹ na wẹ ke gbe exam. My love, gu mwẹ guan. Abi to mu ẹko ne okhuo. Wa gu te egbe vberriọ ni. Vbe a mu ẹko ne okhuo, uwẹ a mwa. Ẹ o, iran mwa. Uwẹ a mwa, vbe a ya mu ẹko ne okhuo ẹ? Eh? Enọ ya mwẹ nọ na. Wẹ gi mi ne imẹ ka bọ sẹ. Ivbi mi na na sẹ okhuo na mọmọ bu wẹ a die owa. Wa ya mwẹ nọ wẹ na. Ẹ i mẹ. I cheat na, I cheat ya. Except wu wọ ọmwa. Ẹ o, I'm not cheating. Iran mwa. Ẹhẹn. Wẹ sure? Dey come on, eh? Okay. Then imẹ ye, emwi ne imẹ sẹ, ẹgẹ, well, no problem. Deghẹ u khare. Problem yọ, exam wa mu o. Khian na ya tie nene ebe kugbe, khian. Mẹ de wẹ, khian na, mẹ de. Khian, khian, ẹ worry, khian. Emwi ya de okay. Okay. Ma ka pass ẹ na, ẹ na ma nọ. Ọ ma gha wo wiẹ, ọ gha wo ta, evba si egbe ẹre, ẹ rrie ẹre, wa khian ghi wọ na ẹ, ẹ i ye mwẹ wẹ mwẹ mwẹ, agbọn wa. Sasẹ. Agbọn wẹ. Ẹ wọn wọ ye. Oye, si. Sẹ vbe iran re. Ah, I do gu wẹ guan. A yan gift ne ọ rre owa, mu gift gue. Okay, e gift ne ọ rre owa ni. I sẹ mu gu mwẹ nian. De nọ i jọ mu gue. Ọ ye mu miẹn okhuo vbe nẹ. Babe now. Sasẹ vbe gia emwi ni bili. Ẹhun. Okay. Mi ni ọ wa sẹ vbenian na ne u ma na trust. I ma understand. Eh? De nọ i juẹ nọ, i juẹ. Ọ gbe sweetest yi. Just de nọ tuẹn. Ẹ mọ kpa mwẹ a. Ọ, mẹ titi mwẹ that day ni nian. De that day ni nọ tie wẹ. Mẹ i ju wẹ sẹrriọ wẹ i ju a khian de gift nuẹn, rhunmwuda i ju ma emwi ne u like. Ẹ te i ju ka tie wẹ vbe phone, khama wẹ wẹ, de ne uwa do send igho guẹ. Dẹdẹ ne na suẹn. Babe, wa ghe tọ change mind. Wa ghe tọ wẹ ne irẹn ya surprise mwẹ nian. Ọ sẹ ne ọ na wẹ vberriọ ni. Gie wa zẹ vberriọ, gie wa, ẹ da mwẹ yi gu mwẹ guan. Ah ah. Ọ mwẹ ne u rhie ye obọ a. Gie wa zẹ vberriọ ni, a gha miẹn ghe ni o nọ. Ọ tọ fi gbe. Ọ tọ fi gbe. Ọni sẹ nian. Ah, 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 ọni ọ sẹ ne uwẹ na wa ladian vbe soja. De nọ soja yi. Ọni sẹ nian. Ọni, okay, who did it, man? Come on, hug me now, my baby girl. Ọni sẹ wọn. La sẹ mwi a re. Eh? Come, brother. Wọ ye. Yes. Wẹ na sọdọ imẹ vbe nana, ya ye ya ma. E ya ma o. Ọkpọkpa na, iwe do miẹn wẹ, u da mwẹ ne ọsusu yọ ma o. Ikpa ega mwẹ nọ. Wẹ ghẹ close friend ọghe ọkhin. Rhunmwuda, okhuo ni ne irẹn tie godmother ni. Ne ọ wẹ godmother irẹn ni, egbe a vbe miẹn the woman nẹ. Ikun ni eva ku, I ma understand ẹre. Ena wẹ do nọ wẹ, though apart from that godmother relationship, do mwẹ emwi ọvbehe ne iran eva imẹ. Ne u miẹn kina kan, because wọ khian vbe ọse ọre. Mẹ, as, I ma understand. De te ọ date ẹre. Te ọ date ẹre. Wa ni ikhuo na, the way ne uwa ya reason here, ọ wa look different from other. Eh? Why are you people creating problems where there is no problem? Uwẹ wa tota, wa zi uwẹ, boyfriend uwẹ, ọ wa hiẹn ẹre iye. Ọ na wa ta vbe unu na, eh? Bros, vbene I ya miẹn iran nọ, ọ gualọ vberriọ owa vbe ẹdẹ nọkpa. Ọ ma matter. Ọ nọ ghi tie ọmwa ọmọ. Ọ nọ rhirhi khọn ọtẹn kọlọ sẹ wa at any time, 'cause ọ kẹ nẹ zẹ vbe ọmọ. Wẹ mwẹ godfather. Imẹ godfather? Ẹhẹn. Godfather mẹ gualọ mwẹ rrie owa, or rather, ne ọ bu mwẹ a die hostel. Ẹ sunu vberriọ na. Ẹ gha think vberriọ ni, you are just out of the point. Godfather wẹ wẹ lovbiẹ ke godfather wẹ. God forbid. Ẹhẹn. Ọ gha wẹ ọse mẹ lovbiẹ ke godmother ghẹ. Vbe egbe ya kpaegbe vbe egbe vberriọ ni. Uwẹ do nọ wẹ zẹ vbe ọse ọre, wa vbe dey close. Fa, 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 fa. Ẹ, wẹ ti sẹ at all. Kẹni mẹ na worry. Ẹ gele do abọda wọ nọ. Ẹ ya mu BP egbe ọvbokhan. Ẹ do aro eba mi, eba mi, do aro igho ban, wẹ ti yẹn ya o. Ẹ wẹ vberriọ na, no na. Brother, wẹ sẹ, vbene I vbe rẹn, vbene u vbe gu mwẹ guan nẹ na, ọ rhiọ mwẹ vbe sotọ. No problem. Ba I wa tie aro wẹ na wẹ, ya gualọ ẹdẹ do ya miẹn wẹ. Wẹ wo kpa ọsi ọre na. Problem ẹ rọ. Dọmọ. Ọ ṣe kí na. Yo. Bye bye, yo. Okay, now take care. Hey, mo yori o. Eh. Ikotẹn, emwi ne ya reason yẹn. A kan ne uwa ghi wa kpa egbe, uwa make that kind of thought. Wẹ girlfriend wẹ ne ovbi ẹkẹ okhuo ne ọ rre 70 years, abi 60 something years nẹ, ọ ne ovbi ẹkẹ, a kan vbe kia ya kpa egbe yẹ. Wẹ wa create a problem, the problem ye, a do miẹn ghẹ zọ do aro yan do a lele egbe na họn. Ẹnẹ God, mo do wẹ ọkhẹ wẹ nana. Mẹ rre mẹ sẹ. Vbọ ye na? Vbọ ye na? Tabe vba o. Yeah, uko wa miẹn vbe. Hope everything is fine. Yeah. Because vbene u ya call mwẹ, ọ ya mwẹ rhulẹ ẹdẹ na. Excuse me. Okay. Osi, there's a problem. Problem? What's wrong? I am pregnant. What? You heard me. What nonsense? Eh? Okay, who were you na ni agu ẹ gọgọ? Osi, stop shouting. Don't tell me to stop shouting. What kind of nonsense is that? Osi, where they want na? Ekwe mu wẹ. Who wa bu mi age, do asama me nonsense na. Eh? Osi. Who na we mi na na? Get wa degbe kama mi. Forget with him. Igbo bi. Igbo bi. What kind of nonsense? Working, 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 working. No, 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 what not? Oh, yeah, man, that's nonsense. What kind of nonsense is that? Mama, vbọ sunu? Oh, emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Ọsẹ vbọ khin? Gẹ, vbene uwa khian, ẹ dẹgbe nẹ. Wẹ gbe, wẹ gbe, wẹ gbe. Ya dẹgbe ni wẹ ma na. Eni ọ wẹ, forget it, forget it, who jẹ Gba forget on. Ẹ o, mama, mama, ẹ wa kpa vbe, mama, vbọ khin, vbọ khin? Mama, vbọ sunu? Mama, vbọ sunu? Nene vbe ju wa ẹvata. Agbọn wa gbe uwa nu. No, nonsense. Gẹ, vbene uwa khian, wa khian vberriọ ni, ẹ dẹgbe nẹ wọn, ẹ dẹgbe nẹ wọn. Wa do a emwi ni a mẹ ti, dẹgbe drive nọ a tie wọn. Wa hu emwi a ti dẹgbe drive nọ. Mo dia, obi dodo. Uwẹ a zu ọ lare, lare. Vbọ khin, wa gbe na, wa gbe na. Vbọ khin, vbọ khin, vbọ sunu? Vbọ sunu? Ya nu. Eh? Kí ni ojú mẹ́ta, ojú mẹ́ta? Agbọn wa gbe uwa va nu. Ó wà á kórè àkórí. Ẹ o. What have we ma gba ta yi? Eh? Ene baba ga họn, baba abo hin ẹ, ẹ gha rrie ẹdẹ. Ene ma gbe uwa ta. Wa eva gu ọghọ wẹ vbo yi. Osa, vbọ sunu, vbọ sunu? There's something I ma understand. What's going on? Emwi rhọkpa i sunu. Emwi rhọkpa i sunu. Ẹ o. Wa vbe okhuo ni ne ban. Vbọ sunu, wa na iran te khian te lele ẹgbin na, ẹ rhie iye uẹ. Vbọ sunu? I ma emwi ne ọ miẹn vbe agbọn. How can your own godmother do a lele make a problem? Wa te lele ẹgbin na vbe owa, vbọ sunu? My brother, mẹ ma emwi ne ọ miẹn vbe agbọn. Mẹ vbene uwẹ nọ na, mẹ ma emwi ne ọ miẹn. Osa, ọse wẹ hin. Emwi rhọkpa i te a sunu, wa na khama mwẹ ne u feel maybe you are not in a safe hand. I'm your friend. What are friends for? Just tell me, I can share it with you. Osun, I know you are not happy. I know you are angry, but I'm your friend. I'm in the right position of health. Wa vbe gugu na hẹn vbe te vbe gu wẹ vbe zio na hẹn vbe ya wẹ. Ọ ghe ne ẹmwata, my brother. Eh? I ma emwi ne woman na miẹn. Ọ gege wa drive, ọ wa bun mwẹ a dee emwi ne ọ wa khama vbe ọ wẹ ne I do miẹn, mẹ ọ vbe emwi agbọn wẹ ne I do miẹn ba. Ọ do miẹn mwẹ wẹ iran mwa. Vbene a ghe dọ, e dọtọ mẹ hian. Ọ gha hanmwa, wẹ ma mu ẹko nẹ. Ẹhẹn.